mākou whākulou. Le paia o le malai fui whaku. E awhio ai le lua ma le kolima. Sa lala koa maalo mali koa. Kei ngange e fwoi le whikaleinga i aku ilangi mga mula uru. Malma malu ya ke oe sa fokula whai le pule. Whakulou fo ia wale pa ia mawalunga le ngei aso. Wale fiola wa fionga le kamare puleanga. Mai se foi le mamalu mawalunga le puleanga. Kula i le ava ma le whaloalo. O vele leo e foi mafufonga a inga e fio e seka. Mai se ki a Kongo i a Luciano pa ulu. Whawheloa i ma whakalofa kuai i mamalu le kako puleanga. Fio mai lau o fionga le kamalu puleanga i lau o fionga Akiepikopo. Mosese tui ko lio. Kei ngange foi le pa ia maualunga o le uosi kaulanga. Kulanga kofi e maualunga ai le puleanga i. Lau kou piko la au wha osi kaulanga. Kei ngange le afi fio le pa ia maualunga o le ufai ngā luenga i sunga i ki a Kongo. Kei ngange foi sunga i lifi so soangi mo lako whalkua. Ia e kei ngange le maualunga o le puleanga i onga kulanga whalupe. Afi fio mai ama kala mai o au. Ka kou vanga vangaia le kingo maliu. O le whalkua le ki a Kongo ia e seka. Ka kou paki pakia i le so. Longa soifua ngā lua i Kongo le kako puleanga. Ai maise o a inga e fia o e seka ma Luciano. Le wala i se whamkalanga. Ma lolo soifua manguia. Ma lolo langi e mama. Karikongu. O leo wafi o maika mao le puleanga. Le sa whaia ko finga pa ia wale ngā ruenga Luciano ma e seka. Whawhikai le akua. O wala au le akua o lo whapeo ngā whai le ngā ruenga o lo ngā rurue i la ua. O lea lau o fionga le kamaru puleanga i alo ia i o whaiva mangaia. Ai maise le pa ia mawalunga le wosi kaulanga ma le pa ia mawalunga le whai ngā ruenga. Alo ia i o whaiva o mangu ngā i le sou. Manguia le kaulanga pa ia o le Misasa. O mako wola manguia le kako maafkanga. Whawhitai. Mua ia ina mua. Le swafol tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Ia whatasi le lima o tau. Saula ia, tātou mua ia mua o patia pata ma tau whono. Tui le whaito o le langi, e tatala mai mo le tātou Sauniga lotu, i le nei tae au fō. O le nei taulanga pa ia, tātou te whawhetaia le mea lofa le tua, le whale tua, le tina, le tamaita i lea, o Eseta, pa ulu Iupeli. Le sa vai malima, mo le tua malana tala le lei, leo a whono le tua, wa lavana,
Sau tā te mafuta i le oli sanga tū mau. E mo i wa umana whawheloa i sui o le ainga i whawheloa i tātou. O aso whapēnei a tele a upi panu sang tele pea. Amu ia o Eseta o si i mai le whale si ngatā. O mai o uso o tuangane le vasenga o ti a kono. Le Afioga le Taitai fono ma le laulau ma le nofo atofi e ai uli le nei aso mo oe. Ia, whaingofia ai tātou talo le nei aso mo paulu. Molona ainga e mese foi le ainga o Eseta. Tau pati mai lava i mawaenga, tātou te mafuta whātasi. Ia. Me se foi nei no fuanga e lon pulotu o whaima. Mamalae tā ele mata o le vai o le whātuatua, le tau mawhainga, pa ulu mai Eseta Cornelio masawai. O se mea fou, po se tofinga fou, i to tono le puleanga. Ia. Tātou whawhitaia le atua, ai tātou walwalusia fo ia o le la au, ia maua se potu māneia, mo Eseta, ia air condition i lungo le langu. Mo mono wala au le Afioga ia pātele e fio mai, a lala mai lalo ai toi whaafau le baptisonga le Afioga le whaletua ma le whaalo alu langu. Suafa fo'i o le Taulaga Paia. Le ai oe o awhine o le atua. Ai o se tō tino fo'i o lona nu o lana e kalesia. Ma se tō tino pei o na wala o ina ai o tātou i lona malo i le langu. Fo'i atu le nā malo o le atua ua Sauniga ma fola ina. Mo oe le whau. Eseta le aso lo baptisonga na la eia i oe, se la ei pai. O le la ei ma le tōninga le lanu fo'i. O i la tō uma o mau whatasi ma lo tātou atua i le langu. La ei fo'i o i la tō uma, wa wala uina le tāli suanga pa ia fo'i atu e te lua tāli sua, ma le fia, ma lo wali i lona malo, i lona la. Turungia oe Eseta e le malamalama o Iesu to e tu, i le aso lo baptisonga. Sa taitaina oe le nā malamalama i lau sāwalinga o le olanga. Ai maise o le sāwalinga o le wha tuatua. To e tai atu oe le nā malamalama. I le ātoanga o le mamalu ma le malamalama o lo tātou atua i le langu. Aso lo baptisonga na sausauina oe le iseso manongi. Ave ai oe o se auna e manongi le lei i fofonga ma le sila fanga lo atua. Po iatu i lo atua i le aso lo baptisonga o le na whiatalai. O lo uafa fine pere oe o te fia lava i atu oe. O lo soifua ma lo wola, ono le nātula whale tangata. O le ase tātou tau mawhainga, e iei lava lape,
O le asa tātou au nanga, e iei le teime le so o le titi e le au le pale o lo tātou matai, o na o le tātou vai whāletangata. I au maia, tātou to ele ma whāto ese, whai atu i le tu e whamangalo i tātou malawa. Whamangalo fo ni se seo Eseta, i sao mauli, lana whai ngā malanga i le nei asu. lea ma le palapala o le soifuanga whale tangata. O le tātou le atoa, a o le vaitau o le eseta na toi tū manu malo ke liso. I le la au o le koluse na tafa iata, o malama. Saulo tātou wha moe moe, o iailo tātou no foanga le malo le langa. Ia lofa mai a te tātou le tua e ona le manauma, wha mangalo tātou mai a tātou wangasala, ma Taitai tātou i le ola e wha.
Au o tau te Taitai. E moli fo le nei Misasa mo le Afioga le te akono i a tino. O sola fo i le vaiaso lava le nei. Ngā lua i muli whanua. Moli fo le nei Misasa mo le fitalainga i a se walunga tupe. E muso e sau le Misasa e Eseta le na sola e na po. Wa unga ia ka unga sau e whaafeloa i ka kou le ngei kai au. Ia, mo tino ma tupe, te lainga ia se walunga. Ia, ai o kalangoa ma e seka le ngei kai au. Ia tātou tatalo. Le atua mana e maleanga alofa. O le amatanga o le anga lelei ma le whai me lelei. A watu lo mātou tina. Le Afioga le whale tua Eseta Iupeli. I le manu malo ke liso. Ne ana no fatele mai mo i tātou. A maila na whai malanga e te lua wheilo ai. I matai fōlinga i fōlinga. Ma vato i ele o la fou. O la mātou o le ngalea. O no ke li solo mātou ali. O le folanga. Roma o le mata au pue ono. O lona whai pue tolu. Pāwau i le whai upue iwa. Roma o le mata upue tolu. Roma o lona mata upue ono. O le whai upue tolu. Pāwau i le iwa. O le matua. Ia tātou savavali. I le ola toe fuataina. Tau te lei loa ea. O i tātou nei uma na papatisoina i a keriso Iesu. Na papatisoina i tātou i lona maliu. O le nei, ua te tanu whātasi i tātou ma ia i le papatisonga i lona maliu, ma ia tātou savavali i le ola toe fuataina. Pei ona toe whātuina mai o keriso na ie uoti, i le mamalu o le tamaa. A wā a whai wa whatasia i tātou i le whātusa i lona maliu. E whāpea foi i tātou i lona toe tū mai. Ua tātou i loa le nei mea, na whasataroina whātasi ma ia lo tātou tangata tuai. Ina ia whaumatia ai le tino o le angasala. Ina ia le toe whaapolonga ina i tātou i le angasala. A wā, o le uoti ua tuu sau noa ina ia nai le angasala. A whai foi uoti whatasi tātou ma keriso. Ua tātou tā ofi, tātou te toe foi whatasi ma ia. Ua tātou i loa, ua toe tū mai keriso na ie uoti. E le toe maliu lava o ia. E le toe pule le oti i a te ia. O le ali o lo le mamoe o ia, e le ai se mea o te mati vai. O le ali o lo le mamoe o ia, e le ai se mea o te mati vai. Yeah. Taitai a te auto ta whawai e ta whele mu. Na te whawhoi tia mai lo wanganga. Na
te taitai a te awi ala mi o tonu, ona olona suafa. Fatasile lima otou. Ole folfolanga le tala le lima le binglia Paia yone. Ta pues fulu maltasi, fulu malfitu, fa wau le luas fulu malfitu. O le matua, wau nei o le toe tu maleola. Wo atu Yesu, o na sila fia lea, wa aso fa o ia ele tunga mau. Wa baba le lata petania ma Yerusalema. Pe lua maila lo lava. E toa tele foi o Iutaia, o atu ya Mareta ma Maria.
ina ia whaamawhanawhana ia te ila ua. No lo la tua ngane, ua whaalongo maureta ua maliu mai Yesu, na alu ai lea na te whiwhata iai ia te ia. Au anofo Maria i le whale, no whape mai lea maureta ia Yesu, lea li ie, ane ei nei po ua le oti lau tua ngane. Ai ui lava i lea, ua au i loa o mea uma e te whaatonga atua i lea tua, e foa ina mai e lea tua ia te oe. Ua whetala i atu Yesu ia te ia, e toe tu mai lau tua ngane. Ua wha mai maureta ia te ia, ua au i loa, e toe tu mai lava o ia i le toe tu i le aso ngā taanga. Ua whetala i atu Yesu ia te ia, o au nei o le toe tu ma le ola, o le whātua mai ia te au, e ui lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata ola umma foi e whātua mai ia te au, e le oti lava e o i le whābabau. Pua e tali tonu mai ea i le nāmea. O na whāpea mai i leo ia ia te ia, i oe leli ie, ua ou tali tonu lava. O oe o ke riso le alo le atua, o le maliu mai le lalolangi. O le talalele ia leli i. A pule a onga le katoliko. Wala waku le fionga ia pake siolo. Lai laku ia sina i kongu lai ke e o whapea lima le fongo a pule a o. Ia masau fai pakele o la le fai lang kala ele. O fio la fionga pakele vili a koe ka ulmele uku. Ala fo ke ava vaua ui pule a o ngala kakoliko. Umalo, fa mai loa ia sina vili ia pakele po o Paulu po Cornelio. Fa luango vili a Paulu lai fa le ai se le vili o Paulu. Na foi pisi pakele o vili loa Cornelio. Ia o au lea kali a Cornelio. Lea ke kaukalangoa kone o le ale mele o kupu ia es. Ala e kāngi a Cornelio. Pe kone, ala e wa kile ngā pe e lungele. Ki a vile kāngi a Cornelio. O au lalo confused. Po e seka po sa waile e maliu. Pe kone, o e seka po sa waile o maliu mai. O e seka fe. Ala la me kāngi ele ngofo fa lei oia. Ala kali le a Cornelio e selmanga ia mai. Fai kalma fkanga. Selmanga i ole kali a kone. Pa e kone a ule skala. La o fionga e fai kalma fkanga. Po le almanga i ole malanga ole soifuanga falkangaka. E a fea loma oka malawa le fai ngā malanga le maliu ma le oki. Le ai losa kako ukadi. Le ai se poto. E wha makala le o onga. O le whai ngā malanga le maliu ma le oki. O ngai kau ia ango, kau i kingo, kau iwi se kulou le ki ngā. Pe a mawai le mafkanga whaarkangaka. E le peika kou o mangfe le lei ma mangfe kolofu. A pa uale si wa uma e le langonga. E alanga ese le soifuanga whalkangaka o ngā wapau le kalasia o le kamali anga whalkangaka e langonga. Ngā whau le kangaka la kenese whaai u le fofoanga o kangaka kuai e le kualong kamali anga whaafolinga o e maa ui folinga o le kua. That's why it's so painful. Pe ava vai le soifuanga whaarkangaka le anga o lai ola i le kua le kangaka. Le anga o lai soifua le kua le kangaka. O le ese senga le o fofuanga le kua.
A ngau ale moso oi le lalo e le kangi se moso oi o kua oi ai. O mai foi le ngā luenga sa la fai e ka penga i ngei mo ngofuanga e ka kuu mamango e vadu tai ole. E le i kangi le si mango wa kuu i lalo e sa la fai le si mango ngā oa o ngā usau kangi le faa vale valeo ngā luenga sa vai ngā fai o. Faku o ka le mea lofa o le kua pangu wha pengei e uma le loku kako ai mango ai o mai sa vai ka kuu mango e o. O le soifuanga wharkangaka e lungo le kumukumu. Mea ngai a mawai le mafukanga le maliu ma le oki e longo i tino ti ngā. It's so painful. E le ai se poko ma se aka mai e mawhai o ngā whamakala. Whamai kone lio o ke oke koe seli. E maliu e seka e whau e mai e, mai whainka le mafukanga. Kali le akone. E seka o le sea ue le nga o le. Wasenga o ki akongo le fio mai forkai kai fongo o le. Ainga sosoangi le au whainga luenga ngā lue. E apuki lo waso mulimuli e seka i lungo le. Lau ele ele. O mai se au ainga. Sau le au fai pese ma le kalesia le ngu o lau ko lua. Mai kua e pese mo oe e seka amu ia oe. E whamai le kala le evangelia ngei. Aua le aku aku vale lusila i lau kama lea. Aua le aku aku vale o ke liso o le koe kuma le ola. E mafua umai mea uma. Lea ia sesi. E seka ngei ka kou kai au. Ia le fo kai kiki fai le loko au kuskingo. E wa e ale o ki sa fuku ka ngua lakpa ke le makingi kua sa fuku. E sa oa i aso so le ia oe pakele. Ia kalo foi mo kupe. Ia o le mea lea ka kou. A ke onga me e poko a e seka. O ingei ngā amaka ngā luenga le kofi whaasosoangi a pa uluma e seka el kausanga mua sa whai ngei longo pulok. Ia e whenga mga e seka e koe whai u iwa e le se ele o ka kounga planinga le mea. O le kofinga i ngā ua kakala ngō fuanga lea. Sa o mawhau a fio mai ka sa. Ka luai o ngai mamau mai ukai. Lea ai. O kango o lewa ngofo mo masinga e ongo. O la wai lo le aso e kakala il ngofo angale. Ma piki le ni ke a kongo e. Le lei mor ko ngā vau. Ai piki a kupa ulu ma e seka ma kongelia ma sawa e whamai. La ua whionga la maua piki ai maua. E le lei ala sa wa i mai seka. Au pa ulu makongi le o ki ngā ukaringa rumai. Wai piki ai maua. O ko ngā wao e le lei e kanga ka pengi mangu a mio. Ai vai le whikai a. La ua whionga e lo maua ngi mangu o maua. Ia whakulei o le sela ukalo kanga ka e ola e. E ola le maunga e ola, le sami e ola, le ko ngā vau. O luanga. Ia. Wa uma whaila ukala i sosoangi ma whare kua ki a konga whare kua. Kako oki ko. Kako oki le ko finga. E maa ngai a kele. Nga mo ila ia le kangi a kua kuvale po le kangi. Le evangelia le so. Wa le wakari e su le kako kangi wharkangaka. Oa, o le koe kū ma le ola. Ia lenga a maka i pa ulu ma e seka. Ai mga o e seka. A wawalanga maliu e seka e le mai o le aikele. E se le fia fia o nge kanga kai ai. Au whai aku ai.
Kau kipilo o e la po a ke le wal maa ngai o sawa i ngane ke ulanga fika mai. E o le mangoni o le mea ai long pulo. E oso alaka appetite i long pulo. E lele lau appetite lau ka o mai i. Ka lua le kauma o ka le vave o le la po a. E a kou wa ai aka le i. Le maa ngai o e seka le kaimi o whioa impa uru. Wa ke laku le seso e whaila o whaakau a la e ngofo mo o e la kenge mai. Me maa pa uru. Ea. E le maa ngai ale kenge la. A le la a koe whika akula le e seka ngau wa ai e ngā. Ma le e seka le ua. So le paka ko a kasikau sanga i wha ala mai. Ona tupu ai le. Ei, ia e kakalo foi mo fole kua ia e alala mai. Se kasi le kau mafukanga le aso pe sio. Ka ke musu ai ia lea. Awe koko ka mai ki a kongo masoso. Anga le mele anga. Sa whaile maliu vai usu. O ka lo ka kange le alo whai a paulo. Sa whai whaile maliu i vai lele. O ka kange. O whale kua ale o. Whai whaile maliu i pou kasi. O le whale kua. Kangi waa e alu ti whale moana. Whaile maliu lauli. Pakia pa ka pule. A la wāruari ngā e. O le mela. O ke kakalo ki a ka kou sosoangi ma ki a kongu. Kau kipile ai. Whai mau e relax. Lima le makawhanga e. Relax ka e ele. A whai aku kala le au loko e whamai le piku po e whamai e o mai ka ele makamo e makawhanga. Angare me ki ngā. Laku foi paia. Walu skivi. Skivi le nga maliu paia. Ia roa kangi le whare kua skivi pe ale la koe whaile si me. E kaunga koko e au kiukilo pakele. Kula fongo le iai. A maliu le ki a kongo. E ma whain koe whaile a ingo le whare kua. A maliu le whare kua. E le ma whain koe whai. O ke le i whai a ngā kula fongo. Ai ke le fie ngā kula fongo. Wa ngā me laki le whawhinge. Ia waila le la koe whaile si mea ko lo skivi le ngā kangi paia. Ai pua ai wao o ki skivi a le la koe anu le kenge whailong ko lua. E le whea kula fongo. Lo po ke kālang e kula fongo ngalo kamapa ulu. Pa ulu lava asia o whangau leo e se ka le ola. Le manga i o kamaiki. Le wai umai le aonga. O e se ka ngā. E kele fo i ka ngā mea pe a koe whaiskai ko lua ma. Ka e whakaipu ma mea ngā. Pai. Ku e se ka lawaru a mafuka malongari. O ke popole a uia. O pa ulu ma le ainga o pa ulu ma le ainga o e seka. Kanga i le maanga ia le mafukanga e moksia. Pa ua le kako whamalo sianga. O lai soi fua le li o i o le koe kū ma le ola. Pa ua nga. Pa ua nga. A lea se lu i mo kako ki a kongu mso soangi lea lava e. Ka le maka o le vai le ngaluenga. Ku ule kaua i misa. E ila kofisi o le la fai umalo fai. O le mafakau inga muli a ma e seka. E lei. Kua iau pakanga e seka le. Wa uvili mai a konge lio e kua fia ai a fai a sawa e kope i fosinga. Ua maa moe ngā masinga fai. O loke aia, kwa aia ka o maloku me aia kon. E fio kuloka po sa mai. E piso bloko si fululu al ka kongo fua. Umai malok fia ai.
Ka wha kone, ele ilo ngoa mai au, ai sola. Ai ke au ko ngā maua kwa konge rio atu. Wha, e seka iau saulo, paka e seka la wha. O whea fwoi kako mea a umanga wha akumu fō maru lea se singa i a inga o. Ko inga mlo makuanga longo akula i o le Akiepikopo. Ia e wha pe e seka e le saka me mawhai o ka mai ka isaanga o mai maa. Whakele koe sau, whai loko longo i puloko. E whiu e kau mawhai mai a ngā e pule a oko. O ngole ingoa whongo. So se a mainga o sika ngaka. E alu lea se singa le a inga whakumu le whomo. E seka lai whakumu. Ngā wakula ia ia o ke whiwhilia pe. A wanga a maku fo i kekele i ia o ke le pasi e owar kau kala so o i e mai makangaka i. Ai ngā saule ki a kongola leo si o fia poko o mai keke i e le i hui mai fo ia. A le anga maa ia mapwhangalele. E le i maf o kalo whaia e seka, sorry fo i koa. Ngā pāla i o lo wa aia e seka, whakelo, kele koe sau. O le kako o i unga whongo, e sau ia au kangaka e enta mai. Olo mo kou kapo sai whaiko meo kele koe sau. A le wo koe sau. Ngā le uma o kengia whakulaku pe se kusia pa ulu e. Se whai e ia ngā lea koe, e rāru fo i kai whaile loku ngā lo fie loa o whaika unga kai hao. Alu loa. Aloa mai kusi o lau ke o sol kalma le kusi lau ko lua e koe au mai lau Afioga e seka lau koe sau mar kusi lau ko lua ai longa e koe au kikino le kusi le la free ka maloa ia o lau whako e senga ia e seka e le ma pakanga muri ma koe iau pa e whakele koe sau o lo mko kapo sai whai kongo whanga o kele koe o mai ngai a whai e ui mai a au lewa ko sfuru. O ngā langa sai furu, ai ke i alau ka maru, sfuru lua ka kou. Ai ka o mai fole e te lima au mā kou e ongo lima e le chapo e sau i. A le poka mga au kuri ka manango e a venga mai sa foku le e se le mā vaonga kai i le. Ia, a le ku mai a alwaku i a venga o le makua vaonga kai le uska i. Bui vai mako lau fai petsilelo kikilo le piko le. Ia, le nuo le atua le nei asu. O e seka ngei ka kou kai au. O le kako i unga lea, fai wha le leilo soifua mo lo uola. A o le aso wha pengei. Wha mai le whongo le kua le. Au na le ie. Sa vea oe ma whale kua, vea oe ma ki a kongo. Sa e vai ma lima mo au le ola wharka ngā kasau. O kalanga le nga whaia e seka i le vai aso ko ngā ia. Ulu whale maia. E le o le fast food kau sanga o ngā lulue. Pe kasi ar kau sanga ai whai le loko ma le whaku vi ia le ali. Sua whaltama ma le alu ma le nganga pa ia. Tātou tūtū la i mō talo sanga whālawa i tele. Tātou talo mo le whāo le kālesia le laulangi atua, pope leo sifuru mo le whā. O na uso Akiepikopo le wasenga o kātinale le awas taulanga, au no whawoto Mosese tasi, ua avea ma ave fua o le tala le lei. O le tātou o lenga lei le li. Talo mo Taitai o malo te telo le laulangi whapea foi se o tātou atunu o Samoa. Ia Taitai male ami o tonu, pule male alofa. O le tātou o lenga lei le li. Talo mo tamama tina mātutua i so se nofuanga ma so se ai. Ia mai se foi le tātou lau mua nei o tātou. A inga pisila wha iai le nei aso. O no le bala upa ia le li. Iai le wha malo longa. Iai whaamnianga lo tātou o li. Tātou o lenga lei le li. Talo mo tātou aingo, ta mā, o tina, o uso, tua whaafine, ma tua ngane, ma nai whanau. O e ua mua atu le langi. Ia whaavanga se no fuanga o le whaletua ia Eseta. I le langi mo le ola e whaavavau. Tātou o lenga lei le li.
Talo mo na ainga o iai whaanonoanga o no le nei whatasinga mai se foi o na ainga o tangi mai ala tātou le whatasi. I o atu iai le mana o le tātou taulanga i le nei taia. Tātou o lenga le li. Le ali e whafomai. Uma o na sufi o tau finangalo mo mātou lotu. Le upu fola na mana waina e lana au auna. Ia vea i o se fatu e pau se ele lei. Tō fatu manaina i ai o lotu ma finangalo le taito tasi. Wa lava le tātou savalinga o whainei. Tātou o lenga le li. Le ali e whafomai. Tu whatasi ma le whautua talo tina Paia. Maria ngā malo. Tātou o lenga o malava o nau keliso. Lo tātou ali. Amen.
ingo le tua i o tau talo ne a tali leia le nei taulanga, e le tua le tamae ona le mana uma. Le atua le anga alofa ma le anga le lei. Le nei taulanga fulu e seo mātou vaivainga. Ai mese seo mātou tua whawhine lo mātou tina o Eseta pa ulu Iupeli. Le toto ke liso na maua i e le ola e whavau. I lou lava alofa i a wha ato ina ma amata ina le vai fou o le baptisonga. O le mātou o le ngalea, o no ke li solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Si ai o tau loto. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le tua soifua whawau e o le malo si malava, e mimita i mātou e whaftai a te oe o no ke liso. O ke liso na toe tū mai le oti, na tawhai ata o le whamoe moe o le toe tū. O le whanonoanga le oti tupu mai, le fola folanga fia fia, o le ola lava le whawau le ali ie. O lou nua e whātūtua, o le ola ua suia e le i wha umai. Nā oti le tino, le no foanga whale tangata i lalo nei, e mau e mātou le malo e whavavau o le no foanga le langi. Ma foanga ia mātou whatasi mangelo, ale kangelo, au pai au mai le langi, au latou suina la latou pese whai tu mau, o lo vinga. Lia we matua paia lava o le punanga o paia uma a wina mai lo wanganga e wha paia nei mea lof a vea i lātou moi mātou o le tino ma le totu o lo mātou ali o Yesu Keliso. Au le tu inato ia le oti na ia tali e lona lava mali e na tango ia le areto ma vatu ia te o le whaftai tofi ia le areto ma vatu lona au so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau ma lava ma ai o lo tino le nei e fo inat mo o tau.
Mai tamutanga tango i le iputo e watu i ate o le whaftai ma le viinga. Tu watu le ipulo na so o ma le whape atu. I nāwtango fia iai o tau u malawa ma whainu iai. O le ipule nei o lau toto. Toto le whenga inga whau ma le whawawau. O le awha maringina mo o tau matangata uma. Mo le whamangalo ina o ansala. Iau tau whaia le nei Sauniga. Ma whamanatu i a te au. O le misteri o le whātua tua. Whamtunga lona maliu malona toi tū mātou te moli ato e le tamae. Le nei a reto le ola ma le nei ipo le whaoltanga. Mātou te whafta i atu i ato e. Walo i e mātou e tutu i o luma. Mau au nei ato e. Fe soso ane mai a mātou uma. O e wa mau te whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whata stasi e mātou. I le maftanga e tasi a le anganga paia. Le ali ia e manatua lau e kāresia i le lalolangi atoa. Ina ia mātou wola i le alofa. Wātasi ma leo se punu ma le whāno mātou tamā paia. Mosese Vitolio tui le mātou Akiepikopo ma le ituainga sā uma. Ai maise lo nu whātua tua ua whātasia nei. E manatua Eseta le na valawina mai le nei o lang. I le baptisonga na o tia whātasi ma keriso. Ia whape nā foi o na mautofia i lona toe tū. Ie manatua o mātou uso matua whawhini. Foi atu no lātou malologa ma le whamoe moe toe tuai. E talia i lātou whātasi mtangatu mali uma le malamalama o lau o fiu. Ia lofa mai a tei mātou malawa. Ia mātou a ngā mātou te wai whātasi le ola e whāwawau. Maria tina tau pōu o le tua. I Iosefo paia o lana tani. Lau apostolo ma lau paia uma. O e na whātino ina lau whinangalo tupulanga uma. Mātou te whia vivi, whanene whātasi mai lātou i lau whio. Ia lātou lau alo Iesu Keriso. Le tamama mana e ono ia whātasi mai ana ia te ia. I le maftanga ma le anganga paia. O le vinga ma le manu ato wai lawa fio. I le whāwawau lava. Ia tātou talo ma le whalangolango le tama. Le tatalo nao a o ke liso mo i tātou.
mātou le lia mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo walofa muti muti vale. Whātau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whātatali atu ma le whāmoe moe fia fia. Mo le fio mai o le mātou whaola. O Yesu ke liso. Yesu ke liso ne whai atu lo apostolo o te tu atu i a te o tau lo filemu o lo filemu o te foa i a te o tau a wane e sila sila i a mātou wangsala a le whātou tuola we kalesia au mai a mātou le filemu le tasi o lo malo le we soifua i le whavavau lava. E ia te o tautu maule alofa o ke liso. Tātou whaso ai whailonga le file mo ke liso. Pautai a Yesu ke liso toi tu manu malo. Pautai le na te veseanga sala le lalolangi. Amuia o e ma o walau lia le tali suanga a le tamai mamoe. Vertino martoto ke liso maua umai tātou le ola e whāwawau.
E le leile atua. E le leile atua. Taimi uma. Ia, mua o whātulo le Afio Iesu i sakalameta o lona alofa. Sakalameta o le Eukaristia o le asa. Taritonu mtali sua ai le tina le ainga. Ia Eseta ilana o le au na matautua ai fo i wheau o le tua malana ngā luenga. Whātulo lau whionga le tamao le pureanga. Lau whionga le Akiepikopo, Mosese tui, Vitolio. Ia, masenga o Taulaga, papenao na afio mai matala mai ao e. Tātou te patipatia le soifua o ngā, le soifua tau au ngā ina o le tina le ainga. Ia, whātulo fo i le maua lunga o uso matua whawhine a te akono. Ia, whape fo i le au whai ngā luenga tutofi e le atua, le au whai ngā luenga so animo tau whaltua. Le sa whapenao na ngā lulue ma au na whaatasi. Ia ma o tātou militino whaatasi a wale atua malona finangalo. Ia pa ia ma walunga male. A inga uma o Eseta e fia ua. Tau au fia le nei aso ilo na aso fia. Mātou whātulau ilo mātou tūlai. Ia whaonga ina le nei awanoa e tau tala ai, ia, mea anoa fo i mani mea tā ua o le soifuanga ma le o langa, ia, o le tina o le ainga. E ona iai le Paul Kalame, na ua whatulanga ina atu ma talatala ina ailo na soifuanga atoa ilo na ainga. Ona mātua na soifua maola mai ai. Ia, pena fo i ona mātua na mai tama ma whapenao na tanu ai le ala ua ia le ngā luenga mo le atua wao. Ona mātua ia sa whaatino ina le ngā luenga. E ala i le tuwhinga whaife au i le ka le sia mea tutis. E le ea lala tai mai le whaletua mālolo manu mālo i lana ngā luenga. Soifua ia Eseta e pei ona ngaua ke reilo a ngapenga kango koe ave ese i ranga Kalame ia le asonga soifua ai ma le asonga maliu ai. Ia wanga mea ia le ngapiki e le Akiepikopo o le computer. Ia le wha le ala wha ngau e whai koe reilo a ngapula mea ua o le mau ai wha maunga ia. Soifua le aso sufa o mati ta si iwa fitu lima. Ia whamanawa ina ele atua na ngā luenga ele aso lusu wha o apewila lua ono. Ia lima sfultasi tau sanga o rona soifua tasi le maasina maaso se fulu. O le Paul Kalame ngai lua kua ile aso nga mawha i poipoa ile eka le sia katoliko le aso mua o kitopa luafe bale lima. E o nga maua i talatalanga fo i a nisi o le ainga. Saloma ua le koki e kolu fai poiponga. E sel fai poiponga le malo i a onga ua le o nga tasi fo i a finangalo fo i. Ia nau mai ia ta maa fo i male tina o ngā luenga i le tau simtanga luenga ia ona o la ua le ngā lua i le ngā luenga ia nau fo ia uia langa o le ia i lo whana nau le lumana ia le pe ona tini matau wai le nā wha moe pe ona avea i ma ua ma a mata i le fisoasoani. Ia malito lua soani mai kai leo e seka. Ia leo fai winner to finga ti a kono. Ia lua sfurta usanga le mafutanga fa masina. Ia maso e lusu fa. Ta tu le fai poiponga ale kale sia katoliko aso mua oktopa luafe male limba.
Talo tala e tau ainga, o lon tuangane ia e maise foi o nisi sa moni mauli nei asu. E leo se tangata e ngā o ia. E leo se tangata foi e si sona leo. Tangata e file mu, le maua mafutanga. E ia foi taimi e tau lu ngala lo ai le soifuanga whai tangata. Ma o Eseta, e mawhai o na o whaamatala ina i se whasi whai tau whaapea. E mativa i mea na te maua. E mativa i o loa ma oa o le soifuanga ma le olanga. Ia ai oa ma whaatamau a inga ina ia i le alofa. Ia mata leni na fōa ia i le atua. Mativa i tamau a inga whaalalo nei, mea na te maua, ai oa ma whaatamau a inga ina i le atua i lona alofa, ai maisio tā leni na fōa ia i le atua na te whao ngāta tā wina. Le manga luenga, tu sai ma le wala wino i mā ua. O ia lea sa, e mawhai ona o taua o le tāta tau sa ma manu ina, ma wha naia ina le manga luenga. I lo utali tonunga, o lona ngā waa maana ngā luenga, ai maisola na tā leni, na teu ai e Eseta le ngā luenga wale atua ma le tala le lei. E ona mori mawina, ia. E leo se tangata e matu i a tele sana musika. Pe a o mawhauwhau iai, a wā o lana lava lea a nava e le i ia oa i se whai a onga matautia luna o langa. Na mata mai ai si ona ta maa i ana tusi le sona na a watu ma tātā ai. Ia feololo si mea a tune Ryan ea le sa kuu i ai ia ai ua whaisi ona au ngata e whaatino. Ia o lona nau ma lona manao i le tāleni. Le na whato a wha ato atoa ina ina ua tango le lei ai le taimi o le mga luenga. E tuwaila na whaitau nota e pe ona mori mawina. A olana a o ina ma le tau mawhai ina ia matango fie le vi inga mo le atua. O ina asa o mai tauina ia, mai tauina fo i enisio e kālesia sa ngā rurue ai. E matua ina unaua i le mea ngata ilo na mawhai ina ia le lei vi inga o le atua. E o le alala na man mafu angana no u wala awina ile au whai pesele a Taulaga Paia. Ro taimi tonu ana o le Afioga ia pakele teri sa ona vai a ia au whai pese tolu sa fotu. Taulaga Paia le vaenga lea a inga Paia le si au whai pese. Na fwele ingo le si au whai pese. Ia a tino ke riso le si au whai pese. Ngā ruela e se kai miol mā pasto i le lua fesu ma le onu. Ia e ave lua ia le tino ke liso ma le Taulaga Paia. E le nā tia e le si mātu uanga na māu mai ai mā tu ua i sa fotu. On mā ua apo kalame mā sani. Ia a mata mai tumu ai le tinao Eseta. Lua vai aso i pia, ia lua vai aso i se o tina mal matu ai ngai sa fotu. A matu ua mai la pe a ma foi mai. Urkuli a mako ia e seka ele
Ele ali le o rive ma le kaskol pa ia e sau e fai pese le ngau ia le sa maka o ia. Da fai pese le ke min fa ko a fa vai ai. Mon mau foi le fionga ia tewinga alu kau va ia fai pese ia lua. O ngau ngisi o pese sa a o le tas tolu pa ia. Ia ai manga foi le foi pese o kingo ke liso e kaunga o foi ia la ko la foi pese le farsa. Ai wanga watu to ina ole foi pese il mako a inga fai nga kala malu kinga. O ke le manga o ya o pese le o le nga o le kinga inga e se kaya o ile foi pese le. Ia Pawar kala e se kare nga fai ai po le a le pese o le a le viinga a fai o le viinga mo le atua ia ka ko malili e ia e fai a mo se viinga o le ali ia o le winga na o la utala e o Eseta le sa koe valia fa ma ngai ale ma nga luenga ma koe mamanu ina inisio mamanu matango fie ia usai fo i male whengai ai manga luenga o le maftanga ia peonga tala noa atu nisio o ainga o tuangane martinao Eseta ia ke le loa ngā po se kaukala i kiki po se di malala ia au e ke le inga manga o ai me mana o ai ia tamu fai fa atino Lama nonofo mai ai, ia whananau i le atua e au whawheo lolongi ngai whanau o nga e ko ngā ngāo maku a inga. Le ingi sio longa a inga, le ingi sio le. E kai o le kali e le atua ngā au mai ama uanga to whaar whanau. Ngā fo i le wii lea o lo matu a inga. Ia ngā maka mai ngā o na afia o ia i le toto mau walunga. Ia sa tamu whai lava mga lunue pēa e whaatino. Ia lona ngase pei o na a afia ai le toto mau walunga. Ia va ia fo ia suinga e pei o na ma futa e tau le ele se ka ika ke le maku ia so nga ika ya ina wa fia foi ya kau ya se swinga la titi nga e kau mai taitango fie ya e mo I lava e mo ia e so na ita o kele o le kulanga na o faatino ina e make fe ese ai loa ya ona o walu ese loa le o ki koe foi mai pe ia le se mena tupu pe o ke o so ta vale walu ya foi mai ya wale se pe ya le foi mai alu si mai le piango alu foi mai me le alu foi mai me le o lona soifuanga malona o langa pe ona tala foi le fionga ti akono manisi ya o le Eseta nga o le Eseta nga e o aia ia whanau e o mai e ngā lulue I tamu whaia e mono se mea e ini whanau e o mai e ngā lulue I tonu lina ua wala wina I maa ua e ta maa pure anga e ngā lulue longo kulotu e matana nana fo I ma whai aso I eito ina malo matutua wa e waku a ya mai lako pensiona aku roa ia tau loa e se kamaranga api manga kupe a makanga kufa o se tangata e le talitonuina e whaamaoni le maamafutanga na whaamaoni mai lava I le maamafutanga I le taimi na maamafuta I whale uo e a watatala e le oti le maamafutanga o te io
whamaoni Eseta i mawā whenga iai. Ia nei whale tonu fo i nise o taimi wā whale ungali i le i whapea o na ave ese ai lo na whamaoni na e peo na uwhai atu ai. O le oal na o lo na lofa e sa moni ma whamaoni i a te au ai maise o le whanau. O le whaingatā o le mawhitanga e peo na momotu ai. O le whatoa a mata o na iu ia whanau ia o onga ma a mata o na maua ngā luenga. Ta ma e tele na utala noa ma o whaasoa iai tele o taimi. Ta pena whale leilo soifua maloloina o le nau atu. Nau atu ina ia umi se tā mawhitanga ma le tā whanaua o tā o e soifua ia mau wola fo. Ia peo na moni ai le tuangane ia po le uso fo i lona tuangane ia tui. Masalo lona mimita ua maua ia mea e lana whanau. Ia ua so na whai ai. Ia wale tausia ai lona soifua ma lolo ina e peo na whananau iai. O le pei mua le unu matua ina ualu i Australia la fo mai le 5 se lautala. Pei ang kauses pei au ke loanga e se ia inga ia la fai unga na fai. Va ai fale le sa mea nga e fa pine ai le tongi mua se autama. Ma ia alu e su e pule a oe nga ke loanga. Usau e lo marta mai pusa ai sa fa pe. Mai pusa isa lai titi foi ngale ku kongolanga ofisa. Ia ava pe ma ke o ma kong elio i kai ma ke fa tau. Ia ke ia ale mua sa wai e mua ko se sprite fa mol. Ia ale o kong elio vili aku sa wai e mai sanga sprite. Ia nga ko mumuaela ia o tangaka ia ki nga whai iaku sole e mamai sole ai manga ngā o mai ia. Ia ai ale whai afu. Ia peiwa toa ta mai fo. Ia Vel nei ava noa e whaftai e lau fionga i le tamaa pureanga. Ia tu sai foi male tofinga pe ona tofia ai. Ia wa ole mafuanga tonu ale le na le ona tofia le Akiepikopo ia Eseta e sau I ole ofisa. Wanga whaima ko kangoanga ia ke whaima ukele I kofia ia e se ka lo ko whainga luenga ma o kofinga e leilanga ia kanga ia ale Akiepikopo le leilanga typewriter malanga meanga le computer. Pa oi ia okay la uma foi la soma ko manga. Ia paftai e la fionga ile tofinga ia ai famaru lu foi fato ese o le a to sta usanga talu na tofi mai ia le wo fa ma vai le tina nei a inga ia I la tofinga e pe ona tofi ai ma ua ma to te ngā lulu ai e ona tala nol tama Akiepikopo ia wa na mata I long pulotu le ola o oina ia le ua fai uina I le taatia I tono le malu talo le mali mua le ua fai tono le malu le ngang pa ia I longo I pulotu nei ia o le tina ia Eseta ia whaftai foi uso matua whawhine ti a kono lo tō amana ia o le tina o le ainga ma tō whaftai wa maualunga le aso Eseta ia ona o lo tō whawhio matala mai o ao sunga I whawhengainga so soani mo tō whaletua so se whata whaitaulanga so se whengainga whata whaitaulanga o lo tātou mafuta
whaftai lo tō wanga le lei, whaftai lo tō alulofa i a Eseta e tusai male le ne yaso. Whaftai wō maa inga, lo tō talia ina o Eseta i lona o langa sa whapena na au na mga lue ai. Whaftai fōi i lo mātou a inga i longo i pulotu nei, lau a whionga le ti a kono, ia e mese fōi o a whionga i tamai taisā. Ia o ta māmatina mātutua o le au a inga o longo i pulotu. Mese fōi e whaleo fōi le nganga whaftai le asosi. Mātou ia le sa ngā lulu e whaatasi, ia mautou anga le lei fōi i tina o le nei a inga. Ia mā lo whaftai lo tō alofa ane, ia mā fua i ona o tō Afio mai matala mai a au. Whaftai la inga o whai pese pe i ona talia i se wha tala ula, ia wale aso Eseta. E ile pese na whatuina le sunga ia mafutanga. O le pese e o ngā mo taimi nei, taimi o whanoa noanga. Ia o se pese fo i e whaalotu tele ai. Le sinawa enga e se ai le tina e pe ona ilana tā leni. Nofo le lei lalo ma tau mawhai e tā ia maua a toa le taanga o le pese. O le a onga o le pese. I ona vaenga e whaa. Pe tasi, pe lua, pe tolu vai aso o nofo ai. Se ilonga e maua. Ia whatoa whapele o nā. Ai al, ai momoa a manau a e ia tā le lei ma whaatino le lei ia. Ai tupa ia o le sunga ia mafutanga. Te alu ia mafutanga e alu e teu mai la pese lea se i whai ai le mea lea. O le pese la lea na watu na o wa maliu le silo matua na i sātau. Na ilo kone liu. Matua i maa nei a lea onga. Mai wheitai ai ato ina matua lau whai pese. Mai sole. Nei a le pese a le tangata le la usu i ai ma whai ai lona so maliu, lona maliu ali e leto anga se lotu. Niau ke le ka ua kua le ngoa lo makua ke uko sili ya kunge liu. Ia o le pese na le la talo atu i le au whai pese se i autou langi mai. E wha uma i se mori mau, ia e moli ai fo ia lo whaanga. Ia le tina o le ainga. I ona fo i whaiva ma lana au nanga sa whapena ona pae ai le manga luenga. Ia ma teu ai. Na whaamatango fie ai le ma ola ofo ina mole atua. Ia ona whaamae atua ai lea o le se mori mau whatau wha.
sa i le atua ina ua malanga Eseta. Na o fa se ai le atua. Fai mai foi na e afio mai e fai au va venga. A le no matou mana na o atu. I se i tū la, po se aso. Se i toi nofo mai e fai se tala. E te ua toi whaatepa au e le atua fai mai tilo tilo ia Eseta. Tilo tilo i lo uatali i le sa mau atua o maliwa i lunga o lana nofoa le sa whaatau le Akiepikopo mai le leu wao. Au mai la ia te au fai mai tu Eseta e alu. Tu Eseta e malolo. Ai vai la whanau. E ona whaunga ina nei aso tu se Ioane sumatasi fai uko e lusu ma le 5. Au nei o le toe tū ma le ola. O le whaatuatua mai a te au. E ui lava ina oti a e ola lava. E ola pea o e mami tonu le ainga. I sui o le ainga, i lo ainga, e mai se fo i o sui o lo matou ainga, e mai se o ta whanau. E ola pea launga luenga. Talo sia ia. Talo sia ia le lofa o le atua e whapena ona toi maua se taimi e toi mafutai. Whamarului a inga o Eseta pe a iai se sala. Te whale tonu ili tātou wāno nofo. Pato ese foi le tamā pure anga. E mai se foi o nofo au staulanga. O le ase upo, le ase tū, se a mio Eseta o soifua maola. Sana au auna ngau o le tautamali. Ia alu ia maave o na leanga mani o na sese. Wo mai masani o ainga, tātou ainga i long pulotu lau a fionga le. Te akono, marwharitua, tamai taisa, ia e whapea fo ia, ta māmatina mātutua ua whapena o na toa mai longo i pulotu a wāle tau singa, toi whaupopo ai seisi nisi aso lo lātou soifua. La se vai inga o tina o le ainga, ia ona whale tonu, tātou mafuta ai i nei māsina, e ona tutofi ai tātou, mātou te talo ia o tō whamangalo Eseta ina ia manuia lana whainga malanga. Whaumatu ai se mori mau, aso tofi a ele i de ialu le malanga Eseta. Ma ialu lo e alu e whaatau mai ia. Ia, o kama i pusa ai sālea. Mai singa apu, ngika moli. Ui. Pei anga ai e konge rio le, pea e kasi sa kokoe. A, kone oe lenga e aia. Kasi anga sa kokoe. Mai oile ai, kipi la moli ma apu. Ai me se ka pepa pea. Ka se furu kolu le kilo so. I loa le Eseta o loa fiki le stipend mai le puleanga. Ia. O loa ilola ia. Mangkua mai ma se pasi se al tamale ai. Le fai mai e alu e. Fai asai o isafok. Ka kua ia waleila le rawar. Oi. Ma va ai la ya foinga nga ke loanga le ya piki usai so ofu ye masangi nga ya mai ele o se oftino ele o se ofu vai ya
whakua ofu. Se sports bra fo i le masanginga e kango a mai. Whakua ia wale leila. Alu le fale fo ngale le kalaku o le melenga ia tui longu a ngangi le fale sa no foilon tu ngane i sa le lolonga. Ia o mafau faua e fale fo ngale number 1 ale ausainga. Ia walu loa. Fai mea maleng manga awai. Ia oisi mea le ofisa e manga awai wae. O le whainga ngā o langa soifuanga. E ngofo ava ai aku ilunga o lea mea e makanga. Mai whai mai. Alo e mai se la au vunga le la au plastic vunga le taku mai o. Ia walu whai mai. Ia alu lo mal whaataunga. Afio Yesu ma afio kaku kama. Tolu was sports bra ma ngai ang usau ma. Kolu kuku a. Ia umalas tofi. Ia kalkalanga leo ngai mea sa tutupu le. Ai olo i las faraile leo. Fai mai loa. O le ngama ngā au le kama e mai sisi kupe ave alumanga ia. Me ku lima o wawasara i ngofo mai le ainga. A umalanga e alula ia. O kofu lo i fafo mai o whaiaklo ia lela u alula. Whako ake angar se fulu i kae au. Ke kofu aku i fafo. Ia. Lale. E maia mai mavivili mai ia konge lio ma. Mai foinge. Ma mai ia ole ka muta foi leo la faeli. La kau faile fale mapu ia konge lio ma masawa. Ia ola ku foi mau ia u vivili ko foi mau ia ma ko mai ia il kai aunga. Ola la fa pe ia ese ka ai wo ko kiki ko foi mai. Na usa unga de fia foi mai po walu i kai. Ia fai akulo e le ai o le sa mako kalangoa mamai e mako ne lio i o le mea lai fai ele fali ia alu loa la aku waiso le nga a mai le kuper kama fai aku se le vaarifanga ngai fai mai e alu wai le ala wo walunge i wo ele ile vangu o wakua kakangi ke le fongi e se wakari i le o malaki ai vili aku fai mai Tet o mamle moe ai lunga ngofoa fiu e fafangu ele ke i lunga. Che fafangu. Ero foi po ngai ka alo foi mai le ai. Te fiu e fafangu. Ka toi le ulu ka ngoi po le ulu fa le po. Ma va ai aku ia fo mai nga o mai e fai ia fusinga ia ngai ka ma foi mai tina ia nga ka ia ngai pe momoe aku ia ko ne rio. Ta lo faua tiu wa ta mo fai atu ke o mai foi ia uia ia tulanga fale tonu mako aku fale mai ia ua fiua ia ta mo fai ngana ta mai ta ima li fo mai e so soani ia o malanga Eseta. O le mea nga no witai. Tasi ale ofu ia na mai le aso le no sa wai na ia whaongai na whamei so le mana ia ia. Le ala e pamu wa ma whai anga luenga whamei fo mai le sa tiutil taimina e tatala ia le ofu. Le au ke kamu whai e kala fo inga le ia whaasau inga ia le ofu le kasi lenga ofu le aso le. Ala e kango mai ale fo mai malanga se la ulu. Lea. O leo kere manga au e oti. Mai maule ofu o lele ia koa le aso kanua ofu wai. Ia ae langa o le mana o mia ia whaasao ina lo nao. O kapa koe rola ia kipi. Mo kousi la fia. Ngā le momia fo ngā le kawa iluma i mea ngā utau maa. Kongi la pisi ale ofu atoa ele ia koa se aso. Manuia lau malanga Eseta. Ia alofa atu
tātou ainga i lunga, ia talo mai mo i mātou, anga lelei, talo mai mo lau whanau, ia talo mai foi mo wani o vaivainga, wani o whale tonu, o le ase whalonga tāo lau whanau, tele na whai asoa ia te oe, ia, whaamaua lalo atu, ma whaato ese atu. Alu ma ave ni o mātou tingā, ma ni o mātou whale tonu e. Sunu i luma o le whatawhai taulanga o le atua. Ina ia mu ai le whai ngā taulanga, ma sa mātou au nanga o ale atua ma lona finangalo. Pe a finangalo i aile tamā Akiepikopo. Ona o Yesu, manuia le malanga Eseta, manuia le Sauniga le nei aso. Ia tātou whamoe moe pea i le atua, talo ai fo i mo le tamao le nei a inga. Umauna ia tā pena ina lo le aso Eseta. Ia ua pena fo i ona wala au i le atua. Nui rau malanga seu. Malo kako ainga le ngsa i ele o kau ngau si ui le. Ka walunga le kako faile kalo. Ala wakula i ele fionga pa kele mole saunginga muli muli. Sa ule fala velave le moli mau ki a kongo le koe aso le ngei. Whainka kele ia aso whapengei, e malo fo i pa ulu le loko koa. Ia. Koe suilo mo whau, koe whaitau ko lua lava lau whalea. Nanga ia ka mai ki laua i umale a onga le wii lewa le NUS. Ia. E o lala e seka. Il ko whalea. On sai lo koe fai ko lua wa le ngai fa mai e koe alu la wa lo ke la kiki. Ia e ke koe alu e mo le va o lo ko arnge ia wa ka mama ki nga makua e lango e perna nga e se. O le foi aka e se kai ke awanga o pakanga la usava ke le koe o mai ngai fai lo ko ngo fuang. Sa koe lakse sia a le fa pe we va le koe sa. Sa o kala fa finga sa e koe sa un point toli. E se ka ngalanga o sa o lo fai i lo ki ngā ma lo wharekua ma lo mang lo fofo i a Lusila. E le foi leu koe saua i Lusila. O Lusila foi e whaalangi o wharekua ale au kaua ma liau ma lo mang lo. Kua i o ki ale au kau kua i sa foko ala kenge le ngō wha moe. E aru ka wha au koe aru Lusila ngō lo i nge Lusila e koe wha pao ale au kau. Mo le la fai le mafukanga le vai aso le aonge e le fio koe su fa su lima su bangalo o le skofia su le le sko ngai. Ia. Mahalo. Ngal pauanga la ukala a le luia mo esele o ke le fia fai maliu o wharekua ma ki a kongo esele fai nka. Ele leima kongo fai fia le maliu o pa ke le poni ma pa ke le lui. Ai sea, e le aingi ka maiki. E le aingi ka ngaka o kako. A alu le ki ngā ngofor ka mā pe alu ka mā. E se le whainka. O mea ngai maanga i le ki voi poko le ka le sia le whainka i ko o lua whaiwhi au. A wā a iwi al whaiwhi au ongo fuku finito ka pū uma. A o mafkanga whaleu ngāli. O ke kakalo kua ke ngeki look after pesio. You know, Paul look after Etelin whapenga. Look after each other. Ngā le mea waile asa o mea mawhai ngā lau sawa e ka e whailmu le oki. Ai le langonga e a umo me. Ngā oki lo foi lo wau ka maa e velo ki ngā. Kifa ia per me fonga le waleises. Fiu e whaakau mai apu ele ai apu wanga le ai lo pā me ngai sa foku i aso lai ki. Look after each other. Lau lui ngā mau sosoangi whalkua,
ngā langa o le koi ki a whasalawe ia pa o whapea, o ke le longa ki ngā la e la ngonga ki a kong. Ku uai pe, o le alu le moli mau pa o, a uma koe, a maka, whapea, ku uai pe whaia. Anga whae, ai manga koe whai, koe whio mai whai, koe whai moli mau. So ia tātou talo. Au le itu ua le toe Sauniga si o tātou mua I whamawai. Ma le tina mo le wharitua ia Eseta o maliu e whairo atu ai lo tātou alofa ia te ia. E whamawhanwhanai fo I tātou o whawawau. Ma whamalosi I le whamoemoe ma le mautinoa. Toe whaatisia I tātou I le alofa o kiriso manu malo. Ua to I lalo ai le oti e whawawau. Le tamai o mātou tuinatu, lo mātou tina, o le wharitua, ia Eseta I o au. Mātou tau fifo ia toi whatuina o ia le aso ngā taanga, whatasi mai lato uma na mariliu, o ia keriso maolai, o ia whatasi ma keriso e whawawau. Le ali ia whafonga mai le mātou talo ia Italia, I wharitua I Parataiso. Ia whamawhanwhanai fo I mātou le whatuatua o mausali, mātou whetai ai uma ia keriso le mawhatanga malau fio. Whatasi ma le wharitua e whawawau. O nau keriso lo tātou wali I. Amen. Le ali e mātou whamaluina le maliu alo walo. Malona toe tua e le mamanu o le ola e whawawau. Ia vene misteli o le Eseta. Le manu malo ke liso le la au. Ua whāsaloto I nei lo mātou tua fine, lo mātou tina, lo mātou uso Eseta, ma Taitai ina I awai le toe tu fia, ua o ai e le o la ngatali. O la mātou o le ngalea, o ne o keli solo mātou ali. Malo whaftai, special thank you le au whai pesa le Taulaga Paia, ma nei avi ingo le tua mo Eseta, ma nei le tautou nginga le umbrella o le lau sasalapa mo Eseta. Ia whatasi le ali mautou. Ia whamanuia mai le tua e ona le mana uma, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Tātou taulanga o tuia, manuia, mal file mo ke viso.